Naimbag nga oras mo manong. Ay, kasama kanyayaw, madam, na imbag nga orasyon man. Kas naamwak ket may sakayo gayam kadagiti solid nga agus usar iti produkto tayo ken may sakayo gayam kadagiti nakad-adu nga natulungan iti Ay. produkto tayo. Ay, word nga talaga, madam, magpaypaiso day ta nga imbag yaw. Mabalin nga agpamamo kayo manong. Ay, ke, word madam, siya gayam apaw kakabsat ni Kapitan Edwin iti barangay Ipukanaos. Ket manungay met nga tawon iti panagtumtumaryo iti daytoy nga produkto tayo. Ay, ke, medyo nabayag mutin, madam. Iti panagtumtumarkaw kadatoy nga nakapinpintas nga produkto, madam. Nasaya at no kasta manong ket mabalin nga rod nga ipamamuyo iti bagiyo ken ipakaamuyo man met iti kapadasan nyo manong iti daytoy nga produkto tayo. Ay, win, madam. Dito'y latan, madam, kamerayo nga tayo. Uy Latan, manong. naimbag nga aldaw yaw kakabsat ko ida. Siya gayam ni Kapitan Edwin agnanaed dito'y barangay Ipukanaos. Kaya't kumait nga i-share kada kayo iti kapadasak kadatoy nakapaimbag mait iti saksakitek. Kano di yung may damdamag ay talagang nabayag nga nagsaksakitak, madam. Lalo datoy saan ko nga pa nakaturturaw kay nabayag mo lang haan nga naimas iti panangan ko. Talaga nga medyo marigatanak. Datoy saan ko nga pa nakaturturaw kay talaga nga marigatan ta duwa nga oras laeng nga na may siya nga oras laeng, madam, iti pan naturog ko iti rabi. So talaga nga kasta dagiti napaspasarak idihang ko pa nga naamamo datoy nga nakapinpintas nga produkto, madam. Ket manungay met nga bulan iti panangrikrik nam kadayta nga saksakiten nyo manong. Ay, kay nabayag, madam, talaga nga siguro umabot tino di agriraw, madam, 8 nga bulan ingga na makatawan iti panakariknak iti dayta dajay saan ko nga panakatorturaw dajay nga naimas nga panangan kitalaga nabayag nga narikriknak datoy kastoy nga saksakitek, madam. Ket anya ngay met dagiti pinadpadasyo nga inaramid. Idi saan nyo pa'y nga namuan daytoy nga produkto tayo. Ay, kay adu dagiti nararamid ko, madam. Madam, iti pinadpadas kaw. Pinadpadas ko iti nagtumtumar iti naduma-duma nga bitamina, naduma-duma nga ag-agas. Kaya't kulang kumamait nga maagasan datoy nga rikrik naek. Umimas ti pandangan ko, umimas iti turog ko, lalo jay turog, madam, ta oray kunak ko mga doray 5 oras laeng nga panaturog kay mayatay yung kaskas di mait awam mo tinagmamaayan na dagiti bitamina ken dagiti agas nga tinumtumarkaw, madam. Ay kay napadasak pay gaya, madam, di nagpapaagas iti albularyaw kay sinursurot ko mait dagiti bilinda dagiti imbagbaga dagiti albularyaw nga agparti agkano ti dangisit nga babaw tapos kay datay manok nga puraw iti saka na, madam. Talagang binadpadas ko amin dagita ngem kaskas di mait ay kay hanmo nga 5 ti sakit kaw awan mo ti nagmamaayan na, madam. Ket kasano yung ngay met nga naamam mo daytoy nga produkto tayo manong. Ay talaga nga dakkel iti yaman ko, madam. Kada iti gayem ko nga nakaibaga kanyak, nakaisadjis kanyak nga padasek nga tumarin
datoy agas nga nakapaimbag iti saksakitek madam. Dakkel nga yaman ko madam, ta iti imbaga na nga padasat nga tumar kadatoy nga produkto ke dagaws nga gimatangat kin pinadas ko madam. Datoy nga produkto. Dati na datoy arak madam. Talaga nga nabisa datoy nga agas madam. Nuag tumarak iti alas 5 iti malam, mga alas 7 kasi madam ke nakaturog akaw. Umimas pa iti panangan ko madam, hindi tinumtumar ko da ito yan. Kasjay kaepektibaw datoy nga agas madam. Kaagpaisuanan na madam, adupay dagiti benepisyaw nga naalak iti panagtumtumar ko iti daytoy nga agas madam. Nuna ka tumarak iti kastaw lumaingak pay nga agtula. Lumaingak pay nga agkanta madam. Lumaingak pay nga agsala. Talaga mo nga nung nakatumarak iti kastaw kasla lumapait datoy bagbagay kasla maiyang angay nga talaga. Talagang lumaingak nga agsala nung nakatumarak iti daytaw. Iday madam ke wapay gayam nalakaak pay nga sunburn iday nalakaak nga agkaroon ti skin allergy at ni medyo naimpis sa dati rupak iday nung kitain nyo matata iti panagtumtumar ko iti day tayo talagang pimuskol ti rupak madam. So nga talagang adaw tinaitulong kanya dati nga produkto madam, adaw da iti benepisyo na nga naitid na kanyak dato'y produkto nga dato'y nakapinpintas madam. Talaga nga adumat iti benepisyo na iti dayti nga produkto tayo manong. Ay way madam nga talaga. Mabalin ka di nga awisemet dagiti agbuybuya iti dayti nga oras tapnon maamuan ken mapadasan damet no iti kabilag na iti dayti nga produkto tayo. Ay way madam talagang nga maisuggest ko dato'y nga produkto. Kakabsat ko ida awisin kayo mate nga padasin nyo mate dato'y nga produkto nga nakatulong kanyak lalo no dadagiti saksakitin nyo no kayo nga makaturturaw kakas kanyak no marigatan kayo iti panangan nyo ken no adupay dagiti rikrik na inyo padasin nyo daytoy tapno kas nakit mapadasan nyo ken mapaniknikan nyo nga agpaypaysaw dagiti ibagbagak ken saan kayo nga madanagan datoy nga agas kakabsat ke available kadagiti sukiyo nga pagtagilakwan. Dadya lang madam ti may bagak ket tingkyo na interview dakmay nga mang paniknet iti daytoy kinabisa datoy nga produkto yo madam. Thank you madam. Agyaman madam ket sapay kumata umadu kami pay nga matulungan iti daytoy nga nakapinpintas nga produkto yo. Dadya lang madam kanay sige oras man gaya man ti panagtumarkaw kanay oras man gaya man ti alak 5 madam na nagtutumar manay.